A teraz Julanda przeczyta kilka wierszy, między innymi Srebrną Jutrzenkę i Palujemy Zoli oraz Tyteń, Szczygły, Szczygą, Dzień ze Szczygza wspomina, Ragę oraz Wrotycz, Noc w sierpniu także zapomina. Zapraszam. Porozrzucane wiosny, lata, wsiąkają z ziemią, w ziemię razem z deszczem. Ze wszystkich stron zimnego świata krzyczy zachęta. Jeszcze, jeszcze. Wypłacz, kobieto, ból zawodu. Przecież nie co dzień ktoś odchodzi. W moim ogrodzie pełnym chłodu, po błotnych ścieżkach cisza wrodzi. Zważone chłodem liście, krzewy wrastają we mnie ciasno, miękko, żeby zaboleć, albo żebyś nazwał mnie znów Srebrną Jutrzenką. Falujemy. Faluję z tobą, jak rozgrzane powietrze nad świecą. Cząsteczki ramion, bioder płyną autonomią nocy. Obce nam światy dzieją się jak rwący chytry nóg. Nie wydarzeń, nie wymarzeń, nie wymarzy czas. Nad nami tylko czarny, wielki, wciąż dziurawy lazur. Zachłysnął rzekę, a zachłanny charon miesza styks. Na plecach baty dzielą skórę wrzesne bruzdy gwiazdy. Nieostrożnie, nieuważnie głos omdlewa w głaz. Zamknij mnie w ronionych, bezbrzeżnych ramionach po brzaz. Jeszcze. Zola 111. Rozsiej mnie zielem po ogrodzie. Sprawdź później, czy ci już nie płaczę. Lato masz w moich wierszach w miodzie, słońcu, co cieni lipą kładzie. Zanieś mnie w nędzę zwykłych pragnień, co ciągle ciągną za tęsknotą. I popatrz, jak mnie w lipcu ładnie, jak kwitnie we mnie proste złoto. Zapakuj w papier po cukierkach, zabierz ze sobą na kłopoty. Wiesz, nowe soki krążą w świerkach, psotkom się marzą nowe psoty. Lipowe bzdury brzęczą w ciszy. Kiedy zasłucham się w ogrodzie, słyszę cię, kiedy nikt nie słyszy. A lipiec sobie nago chodzi. Styczeń. Szczygłe strzygą dzień ze strzyg. Noc. Na ścianie tańczą cienie. Mgła z latarni rdzę otrząsa i przez okno wsiewa strzygi prosto w moje ciężkie sny. Wtedy niebo traci kolor, budzi mnie brzęk szkła przed świtem. Strzygi ostrzą długie nosy, żarz iskrzy w kącie piec. Ranią słońce żaluzjami. Zima skrzy się ptasim krzykiem. Na kolczastej dzikiej róży szczygły strzygą dzień ze strzyg. Raga. Słońce napełnia liście wonią dojrzałych tyk, przyniesioną z dalekiego ogrodu. Sitar budzi krasnale w latarenkach miechunek. Skrzaty w owocach dzikich róż szeleszczą przy tabli. Śniada dziewczyna w zwiewnej sukni zjawia się nagle, tańczy, a najpiękniej wygląda, kiedy leży wyczerpana. Nieświadoma czarów wstaje, tam, gdzie rosną palmy, płacze w ogrodzie, nad albumem zdjęć jesiennych brzus. Wrotnik. Kołyszę na poboczu swoje małe słońca, główki wpatrzone w niebo. Cisza nie istnieje.
Nawet wieczór zostawia szumy na łodydze, które łapczywie liżą dwa głodne skakuny, wymęczone łapaniem twoich dzikich wspomnień. Rozpięte parasole rozwieszone na noc rudzieją i czernieją. To znak, że już jesień i pachnie terpentyną szkolnych korytarzy, jak wtedy, gdyś niepewnie przekraczał z tornistrem granicę swojego kraju. Nigdy tam nie wrócisz, chyba że jednak znajdziesz w starej książce dziadka liść brotyczu, zaklęty, jeszcze nie skruszały, i tym kluczem otworzysz walizkę ze strychu, w której wciąż szepczą świerszcze. Drzemią wojownicy, gotowi z tobą ruszyć, jeśli czas i pora. Noc w sierpniu. Mówią, że gwiazdy to odpryski słońca, które teraz po drugiej stronie odbija się w oczach Chinki. Jej czerwony grzebień, smok szczęścia, przepływa między konstelacjami, a potem zmęczony zwija się w kłębek na moim księżycu. Śpiewa pieśni o życiu i śmierci, aż pasikoniki milkną zachwycone. Powiadają, że przez bramę wszechświata zmarli ruszają w podróż, a po latach, unoszeni na grzbietach Persej, wracają jako wspomnienia i sny. Chinka rozpoznaje ich w herbacianym zapachu, potem maluje usta, spina włosy i przywołuje czerwonego smoka. Mój księżyc wkłada do portfela, jak łuskę karpia, by zapewnić sobie bogactwo i długie życie. Portfel ma granatową wyściółkę, pełną spadających gwiazd, rozćwierkaną pasikonikami. A teraz kilka swoich utworów przeczyta Asia. Zapraszam. Prawo. Nie budź. Wesenny, leżysz półnagi na kołdrze, tak cichy, zaspany w ciepłym mroku. Absorbujesz światło ulicy. A dla mnie jesteś teraz oddechem. Przyciśnięta powieką, proszę, nie budź. Na wiosenność. Przedawkowałam wiosnę, absolutnie, absurdalnie i do pełna i do dęka. Przegryzłam jej skorupkę i wchłonęłam aż do końca. Nie czekając na zachętę, bez nacisków, bez ponagleń, tak po prostu, oczywiście, do ostatniej. Szukam teraz leku na nią, zbyt szaloną na wiosenność, zbyt otwartą i zachłanną, zbyt krzykliwą, nazbyt pewną. Chcę wyleczyć tę chorobę, zanim zawariuje cała, zanim w zimie, zamiast śniegu, tylko w zieleń będę grała. Kamać dla mojego miasta. Rozłożyste górne niebo spada wełną chmur. Kurwa, jak pięknie. Ciasto miejski, lejący wydech deszczu, zwija włosy w strąki. Kurwa, jak pięknie. Gdy już wreszcie w kawiarni, zdejmując dymową kurtkę, siadam przed oknem i zerkam na dwór. Dech mi zapiera, ciśnienie podskacze, bo kurwa tak pięknie, że patrzę i płaczę. Na kurkę. Przegryzę ci szyjkę, jak tylko się odwrócisz, wypruję ci flaczki z tej malutkiej brzusi, podepczę wątróbkę i rozerwę stópki, bo z tobą taką nie mogę, takie będą spotki. Jest nagrany? Okay. A teraz ostatnie cztery wiersze Marcina, ale nie ostatni utwór. Zapraszam. Ślady szminki na grzebieniu. Poeci włóczą się po nocach. Krzyczą hosanna na widok ulicznic. Wystarczy im wino i ten cholernie nadęty księżyc. Nawet jeśli coś gnębi, uwiera pod podszewką.
dookoła przechowalnie mięsa, osiedlowa garmażerka. Gdzieś tam grają podzwonne dla baletmistrzów z artretyzmem. Ich przyciasnych poglądów w temacie jezior i łabędzi. Biją na trwogę. Kogo to obchodzi, kiedy ciemność wykreśla granice światła? Kiedy wódka taka ostra, a łzy takie sztuczne? Szczególnie w kontekście ust na ustach, niezmywalnych znaków na lustrze. Garść niebieskiego mchu pod głowę, pomięty papieros, bo noc taka zimna, kopiowy ołówek i już można pisać podręczniki do miłości i szczęścia. Nie gramatycznie, ale jaka potęga słowa. Po tej stronie lustra tłum pełznie jak tłusta drżownica. Sznurowadło starego poszukiwacza puszek, a z butów wyłażą onuce. Wspomnienie zapałki na czworo. Lalki Barbie w sztucznym tłoku zamawiają cheeseburgera i frytki. Cola do popicia o smaku Ameryki. Ubikacja w McDonaldzie też jest zdatna do spożycia. Tymczasem Alicja biega na bosaka w okolicach jesiennych parków, gdzie już nikt nie uprawia seksu. Stara wariatka z wyleniałym królikiem. Opowiada bajki, grając w trzy karty. Musi jej do pierwszego wystarczyć. W krzakach się czai strażnik miejski. Tym razem bez halabardy. Mandaty i liście w równych stosikach. Będzie ognisko i pieczone ziemniaki. Parciane worki w sam raz na kołdrę. Co najwyżej zagubiony przechodzień dostanie w mordę. Wygaszono latarnie. W oknach stare koce. Zaciemnienie. Cykliczne naloty na panienki przy drodze i kioski pełne świerszczyków. W tym roku są modne kożuchy ze sztucznych owiec, ze sztucznego redyku, a królowa kompletnie straciła głowę. Rozważania nad porcją fasolki po bretońsku. Gówno tam, a nie kultura. Czysta jatka, całkowicie profesjonalna. Artyści i ich uczucia wyższe, osadzone gdzieś w okolicach dobrej whisky. Dla paru stów można dać z siebie wszystko, w garderobie czy na zapleczu. Taki haust nierozwagi, z posmakiem potu i trawy dla żubra. Kurna ich mać bohema, jak mawia sprzątaczka. Czwórka dzieci i mąż alkoholik. Ale co ona może wiedzieć o życiu, skoro od rana do nocy liczy na wygraną w totka. I to by było na tyle w kwestii romantycznej kolacji. Pora zgasić świeczki, przepalić gardło w pobliskich krzaczkach. A fasolka była niestrawna, do tego wczorajsza. Zabiegi pielęgnacyjne. Strzeżecie się na strzeżonych z przystrzyżonym trawnikiem. A psy nie mają gdzie kopulować w spokoju ducha. Człowiek z plecakiem doświadczeń przemyka w cieniu kamer. I tak go ucapią za poły płaszcze. Nie będzie tłumaczył. Trwa, a już się skończyła. Było, nie było, miłość. Taka na niby nóżce, w chatce z piernika. Bez happy endu z plastikowej komedii. Zabrakło szczęścia. Albo psiego swędu.